Tinagan ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Amen. Mamati ak ti Diyos Ama manakabalin amin, anamarswa ti langit kandaga, mamatak met ken Kristo bubog tong anak nakatapo tayo, at imaw daramit ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Virgen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailan sa ti krus na taykat na itanem, imulog tayan dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit kat situgaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin, agapon to sa jay nga kung kayong sibiya kay nagiti natay, mamatah met ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagrilinanod ti kisi sa Santos, ti panakapangawan na kiti basbasol, kadanto met panagungar ti bagikan ti biyag agnanayon. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam matungpal ko matnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itakin ton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babay na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigitami na babay, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan tinggana. Digiti misteryon tayo panpanunutan, isuri ti misteryo analadingit. Katungo na agtutok ni Apo Jesus sa jay minuyungan ti Hitsimani. Amami nga dat sa dilangit madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal matnakan mo tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan, may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan karita amin na babae, na yung kasatan matibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria nga ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria itama, kantanak, kanta Espiritu Santo. At idi po nga na kastamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kami sa infierno. Iturong maamin na kararuat sa dilangit, nang nangron at makasapul unay iti kaasim. Iti may kadwa na ladigit na misteryoso ti panakasaplit-saplit na Apo Jesus, asirarakad iti monmon asingit. Amami nga adat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko mati pagaryam, matungpal ko matinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kanakam taldaw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw, pakawanam ti basol mi akas met pamakawan mi, kadigiti na kabasol kada kami, di na met baybayan nga manugot yusulisog, isala kanakam kita mga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, kakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikas tanto metagnanayon nga awan ti inggana.
O Jesus ko, pakawanam nagitibas-basol mi, ispanan na kamtapoy sa di infierno. Iturong maamin ang kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol, unay itikasim. Iti may katlo analadingit misteryo, mabalangatan na pusus kadagiti natrumamis asisiit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakem mo, tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito iti kanen mi ti patinayon ng aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kamkit ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka dito amin na babay, na yung kasatan may tibungot tiyan mo niya apo may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka dito amin na babay, Nen kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, nen kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikati na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan, karikita amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan nagtibas-basol mi, ispanan na kam tapoy sa di infierno. Iturong maamin na kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol, unay itikasim. Iti may kapat analadingit a misteryo si panagbaklay na po Jesus singget dagsa na krus nga agturong ti bantay Kalbaryo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo. Dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakem mo dito'y daga ka sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito'y ti kanan mit patinayon nga aldaw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi, karigiti na kabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan na kamket ti amin adakes. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos tadaken ka. Sikatin ang gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan matibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave
Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasida kami panagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, kakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Ave Maria, napno kati grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga ina ti Diyos, ikakaasida kami ang managbasol, itaken ton oras ti patay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na kastantumet agnanayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan akam tapoy sa di inferno. Ituro mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Ti may kalimaken maudi analadingit a misteryo. So di natawel apanakailan sa akin ipapatay na wa Jesus iti kayo a krus. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matumpal kumatnakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kada kamtel daw, ito iti kanen mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot isulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karigiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na yung kasatan, karigita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, adakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, adakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, adakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na Apo Diyos, sadakan ka. Sikat na yung kasatan ka, kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria, iti Ama, kenti Anak, kenti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanan na kitibas basol mi, ispala na kam tapoy sa infierno. Iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Salverena, inati kaasi, biyag samit ken inanama mi, salves iti kararagan mi, da kami anapagtalaw ng anak na Eva, agpapakasi kam ken ka nga sumasanek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala ko makatalike mi, talya mo kadkada ko po, dagita matam ang mga asi, kat intun malpas na tayo pa magtalaw, ipakitam to kada kam na Jesus, abindito nga bunga ti tiyan mo. O manangasi, o manakem, o nasamit a Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami Santa nga ina ti Diyos. Tapno maikari kami kadagidin karkari ni Apo Meso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kumararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingun udan da kami ti gungunatag na nayon apanakaisalakan. Ipay mo kad Apo, tabaen ti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan nga rosaryo na Apo Virgen Santa Maria, tuladen mi ti linaunda. Ket magunod mi di inkarida, gapu medlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo itiragan ti Ama, Anak ken ti Espiritu Santo. Amen.
Amin na maysa, hintay amin ikanta, ragsaken kapya, pagyamanan tiyama, tiyayat ken imbag na. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kakabsat iraman tayo ti kararag tayo. Ti pagyaman ni Carlo Silino ken ti pamilyana, ni Paul ken Imelda papatiu kastamet da Paul Jr. ken Sheila papatiu kastamet ti panikarkararag ti Polmano family ken ti panikarkararag ti kararwa ni Rosario Sales. Kakabsat ti panagdaldalyasat tayo iti daytoy panawan ti panagungar, ri-naan tayo, ti bilag ken grasya na. Nga iso, itid na dagiti kasapulan tayo, provider, nga iso, ikan na tayo tinamnama. Tapno maikarita ang makiranod, iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo, ida. Sika na ibaon, tapno paimbagam dagiti puso, nga agbabawi, apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika si tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, iniyag mo, ti pan nakaisalakan mi, kat inted mo, ti pan nakaibilang mi nga anak mo, kitain na kamkad asi aasi, tapno da kami amamati ken Kristo, maragpat minto tinapaypay so awaya-waya, ken agnanayon at awidan mi, gapo ken apo meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti hinggana. Ti maibasa na daw iti aramid dagiti apostoles. Ti makder ti maysa a kadagiti kameng ti Sanhedrin, maysa a Fariseyong agnagan Gamaliel, ken maestro ti linteg a pagreeman dagiti amin at tattao. Pinairwar na pay basit dagiti apostoles sana kinuna iti Sanhedrin. Lalaki ti Israel, aganad kayo itiin kay aramiden kadagitoy at tao. Saan pa'y anabayag ang nagparang ni Teodos, ang nagindadakkel, ket agupat agasut dagiti lalaki ti simurot ken kuana. Ngem napapatay ket nawarawara dagiti pasurot na. Saan ang nagbalegi ti tignay nga inrugina? Kalpasan na nagparang ni Judas at taga Galilea, idi madama ti sensus. Adu tinapasurot na, napapatay met ni Judas ket nawarawara dagiti pasurot na. Ita, daytoy ti makunak kada kayo. Bayan nyo latta dagiti alalaki. Palubusan niyo ida, tanugapuanan laeng ti tao daytoy yung aramid. Awan to ti panagpagbanagan na. Ngem nunakem ti Diyos, diyo mapanmek ida. Diyo busurin ida, ang mga no ti Diyos metlaeng ti busbusuren nyo. Inpangag ti Sanhedrin ti patigmaan ni Gamaliel. Pinastrekda dagiti apostoles. Pinasaplit da ida sa daimbilin manen adida agsao maipapan tinagan ni Jesus. Pimanaw nga rod dagiti apostoles itisaklang ti Sanhedrin. Kasta unay ti ragsakda taimbilang ida ti Diyos am ikaring agsagaba, iti pan nakaibabain, gapu itinagan ni Jesus. Tunggal aldaw, idje templo ken kadagiti balbalay, dagiti tattao, intuloy dati nang isuro ken nang ikasabay, tinaimbag adamag, may papan ken ni Jesus,
a Kristo. Tisa o ti Apo. May sa abanag ti dinawat ko iti Apo, agdaeda kuma iti balay na. Ti Apo ti silaw ken salakan ko, siya sino ti kabuteng ko. Ti Apo ti sariked-ked ti biyag ko, siya sino ti kaamak ko. May salaeng abanag ti dinawat ko iti Apo, daytoy ti kalikagum po, agtae nga kumay ti balay na, iti unos ti pinagbiag ko, tapno mabuyak ti dayag na, ket agdawatak ti panangidalan na. Mamatiyak abayat ti pinagbiag ko, makitakto ti kinaimbag ti tao, kadagiti tattao na. Agtalek ka iti Apo, mamati ka ket di mo pakawen tinamnamam, wen agtalek ka iti Apo. Yadipen mo addaken ka dagiti sa uamaka ited tiyag nanayo na biyag. Alleluia, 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 alleluia. Addaken ka dagiti sa uamaka ited tiyag nanayo na biyag. Ti apod da kumakada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Juan. Binalasiw ni Jesus ti danaw ti Galilea wenno danaw ti Tiberias. Simurot ken kuana dagiti nakaadado at tao. Agsipod ta nakita da dagiti nakakaskas daaw nga inaramid na idi pinaimbag na dagiti masaksakit. Simang at ni Jesus iti may sa abantay. Nagtugaw sadyay agraman dagiti adalan na asidig idin ti piyesta ti Paskwa dagiti Hudyo. Inwaras ni Jesus ti panagkita na ket nakita na ti nakaadado at tao nga mas asidig ken kuana. Iti kasta kinunana ken Felipe. Pangalaan tayo nga ta, ti makaanay, akanen dagitoy atat tao, kinunana da ito'y apang suot ken Felipe, kinapudno na, amu idin ni Jesus ti aramiden na. Saan nga umanay, ti 200 pesos nga igatang iti tinapay apagbibingayan da, uray sa gabasit dalaeng, kinuna ni Felipe. At damay sang ubing alalaki dito'y, anagbalon ti 5 tinapay, asibada, ken 2 nga ikan. Kinuna ni Andres, amay sa kadagiti adalan na ken kabsat ni Simon Pedro. Ngem anyamet ngay dagitoy iti kastoy nga kaado ti tao. Imbaga ni Jesus sa pagtugawen na dagiti tattao. Karuutan sadyay, nagtugaw nga rod dagiti tattao, dagiti amin na tattao. Ag 5,000 dagiti lalaki. Innala ni Jesus ti tinapay, nagyaman iti Dios, sana imbunong kadagiti nakatugaw at tattao. Kastamo ti naramid da kadagiti ikan. Nanganda agingga anapnek da. Idinabsog da aminen kinuna ni Jesus kadagiti adalan na. Urnungan nyo dagiti natda ket awan ibilbeleng yo. Inurnong da nga rod dagiti amin anatda ket napno ti 10 ket 2 basket anatda kadagiti 5 at tinapay asaan anaibos dagiti tattao. Idi makita dagiti tattao sadya ti milagro nga inaramid ni Jesus kinunada awan dua-dua nga isu daytoy ti propeta nga umay ditoy lubong. Idi madlaw ni Jesus nga umay dagiti tattao mangala ken kuana tapno piliten da nga isaad nga ari nagpaknimanen nga isuna kadagiti bambantay. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Long time no look. Welcome home kadagitay nag-abroad sana all. At di Lunes na anniversary 50 years
golden presbyterial anniversary ni Father Policarpo Albano. Iso tinagyanak na katikista idi kanapan kami naki anniversary ijay dingras. Nasanto dati nga padi na singpet. Nabaknang dangam nagsimple. Idi adak ijay ti pagmismisaan mi di daan nga ay di baro nga simbaan ng basit tadi di dakkel tatta naruwin na dadail idin di la bricks na tinabati ngam idi adda di iso na rinogrogyan na nga rinogrogyan da nga pinaulwan isublida di ulo na kadda foundation nga timultulong kanyada ijay mo't lang taga di dingras. Kaya mayaten na pintasan di simbaan ang pay bubidada ng balak dan sang isubli di kasla original nga ulo na tadi di linandukan da sa dainikan iso pagmismisan da na pintasan kung kuna na kanyak kung kuna na kanyak nga nga malagip na kano ti baga ni Apo Mundo idi iso na ti obispo jay agkararag kayo kini San Jose kunana. Tani po San Jose, insagana na ti Holy Family, in-provide na. So, agkararag kayo, tapno masimpay. So, agsimsimpa mo ti simbaan ni Apo Poli. Kung uray siya, kumat adda debosyon kumagkin ni San Jose. Taga San Jose, aklang nga din, San Jose, pa di parokya may. Adda akman ti San Jose. Ag-provide nga talaga. No, ag-debosyon ko kanya na ag-provide. Takasta ni Apo Diyos. Nagtalik tayo kayong kuha na, uray no hantay nga ma-imagine ti sagot na. He really provides. Beruk ibiruk na. I-remedyo na. Nga hantay pa kabailan nga panunutin no paggapuan na. Kasi tilaing ta ni Apo Diyos nga rod ke, uray ni Apo Jesus ke Diyos nga rod. Iso nga ag-provide. Kitaan nyo ti ebanghelyo niya. 5,000 lalaki. Sa bali pa iti ubing ken babae. Anya pangalaan tayo ti kanenda dagitoy. 2 nga ikan, 5 tinapay, pinakan na tirinibribo. Kada jay kumati pampanunutin tayo. Nga nagkamang tayo kinkwana. Talag tayo kinkwana. Nagtalag tayo kinkwana. I-remedyo na. Awan ti danagan tayo. Ta iso na mang-provide, iso na ka nalaing nga mang-remedyo. Takas tagarod ti Diyos. Basta agtalit tayo. Nohaan man nga tata, inton bigat, nohan mang inton bigat, sumarsarono nga al-al daw. Takas jeti kinabilag ni Apo Diyos. So nga dagiti dandanagan tayo, dagiti kabuteng tayo, ikamang tayo kinkwana. Kitaan nyo dito, pinakan na nga basit laeng. Anya tinarami dagiti tatauhan, danagdanagan da pimanaw, nagiganda, isangwanan ni Apo Jesus, anya na aramid. Na-provide, na itod ti kanenda, kasi magkanya tayo, no, agyantay ti saklang na, no, agtalit tayo kinkwana, i-remedyo na. Agtalit tayo kinkwana. Ipangag mo waya waya itdem kada kami. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket maipaay apakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatom kadapo dagitoy daton mi ket iti sidong ti pannalaknib mo
masalimet mitan mi kuma dagiti nalpas mon nga inted ket magunod minto dagiti agnanayon a pammagasat mo gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Itag-ay yo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya may karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmi Apo dagiti pakaidaydayawam. Ngem nang runa una iti daytoy a tiyempo apan nakaisakripisyo ni Kristo adaton mi. Tababaen ni Kristo dagiti anak ti pudno maipas ngay da iti agnanayon a biag. Ket mailukat kadagiti mamati ti ruangan ti langit. Tababaen day di ipapatay na pinarmbek na ti pannakatay mi. Ket babaen day di panagungar na insubli na ti biag kada kami. Anan sata agrag o ti sangalubungan, iti pannakapunno na kadagiti ragsak ti Pasko ti panagungar, ket dagiti amin nga ehersito dagiti angheles, ikantada ti imno ti pannakaidaydayo mo, ket kunada adi agsarday. Santo ti Apo, a Dios dagiti amin na parswa, ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam, hosana iti kangatwan, madaydayaw ti umay itinagan ti Apo, hosana iti kangatwan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, kat si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kati paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi, a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik is, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasan day di pa nang rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramiden nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katayem paay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka. Dawatin mi Apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatim kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidem kumaamay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket magiranod kam to ken enggasatan a Birhen Maria ngay nati Dios. Ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti Ama, ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam del daw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi akas met pamakawan mi.
kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay Heso Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nga aggapukanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kay aming kapya. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa maikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanya, kunti may salae nga sa mapaimbag tontoy kararwa. Kumararag tayo. Apo, aywanan na kam kadi, nga insalakan mo babaan ti agsarday nga ayat mo. Tapno da kami asinubot ti anak mo babaan ti panagtutuok na, agraragsak kami iti panagungar na, gapuken Apo Heso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti Apo at dakuma kada kayo, bendisyonan na kayo ti ban nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen din na santon a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.